Hallelujah. Alright. Kakabsat, siya sino kada tayong adda itarabii, iti makalagip may paman iti naudi a mensahe tayo nga tititulo na ket gapu ta nagungar adda ti si Biblia ganam nama tayo. No saan nyo nga malagip kakabsat ket adda ijay YouTube. Gapu ta nagungar. No kita nyo ket dedetan sa pala ti Ilocano nga mensahe nga deta ti titulo na. So nga no mabalin ket no kahit yung ma-remember kakabsat ket at kay YouTube. Naipalagip kada tayo nga ni Apo Jesucristo isu na laeng iti paggapuan si bibiyag anam nama tayo. Apay gaputan agungar. Amen. Ket kasubsubli laeng dagiti kakabsat tayo nga naggapu iti Israel. Ket agyaman kami ta dakay pa itang arabii. Ijay lugar nga nakaitabunan ni Apo tayo Jesucristo. Ket isuda pay itan kakabsat iti mangipaneknek nga ni Apo tayo Jesucristo ket nagungar. Amen? Amen. Ket uray kanon no maipaarit iti agala ti retrato ket babaen iti milagro. Babaen iti milagro na addaan ti cellphone ni pastor ti retrato nga impabuya na iti kalman. Nga mangipaneknek nga awan ti bangkay ni Apo tayo Jesucristo ijay nakaitaniman na. Apay? Gapu ta nagungar. Amen. Amen? Malaksit ta mga angaw kakabsat ti milagro ijay ket haan nga natiliw ni pastor nga nagaramit ijay nga may baring. Amen? Just checking na. Gaputan nagungar. Amen? Talagang managparapor ti Apo. Saludsutik man kakabsat, malagip yu kadino manunga aldaw na nagyan ni Apo tayo Jesus. Dito'y daga, kalpasan, ti panagungar na. Malagip yu? Sakbay ngay muli sa dilangit, nagyan pailaang dito'y daga. Masarakat ti sungbat dayta nga saludsod iti libro dagiti aramid. Kakabsat dagiti aramid ket isu ti insurat ni San Lucas. Kalpasan na nga insurat DJ mo na nga libro na. Ket daytoy ti kunana. Dagiti aramid kapitulo 1 versikulo 1 aging nga na 3. Kunana ket ayatek at Teofilo. Iti imo na alibrok, insurat ko amin nga ilaramid ken insursuro ni Jesus, manipod panangirugina iti trabaho na. Agingga iti aldaw ay yuli na sa dilangit. Sakbay ti yuuli na babaen iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Hallelujah. Binilin na dagiti pinili na nga apostoles. Versikulo 3, dahiti sungbat na kapsat. Iti lasod iti upat na pulo nga aldaw, kalpasan iti ipapatay na, namin adu ang nagparang kadakwada, iti na duma-duma awagas, amang paneknek apudno a si bibiyag. Upat nga pulo kakabsat nga aldaw. Nakita da ni Jesus ket sinarita na kadakwada, ti maipapan iti pagarian ti Dios. Lasod iti upat a pulo nga aldaw. Apay nga apay lang nga imuli sa dilangin. Kalpasan na nga binaklay dagiti basbasog tayo babayan iti krus. Apay kakabsat tapno agparang kadagiti adalet na. Tapno agparang kadakwada iti na duma-duma nga wagas. Akas mang paneknek asi bibiyag isuna. Amen. Tapno maipakaam mo na kadakwada manen.
ti maipapan iti pagarian ti Dios. Kakabsat malagip yu kadi, tayo muna nga mensahe na. Tayo muna nga mensahe ni Apo tayo Jesus nga mabirukan di San Matthew kapitulo 4 versikulo 17 dati ti kunana. Manipo ti dayta at tiempo rinugyan ni Jesus ti nangasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo agsipud ta asidigen ti pagarian ti Dios. Dahito iti muna nga mensahe na kakabsat. Agbabawi kayo, kunana, ta asidigen ti pagarian ti Dios. Asidigen ti kunana, tahaan na tayupay nga nasubot idi. Saan pa'y kakabsat? Haan na pa'y nga na isakripisyo ti bagina. Akas kuna, ijay Hebreo 9, versikulo 22. Dati di kunana, kinapuno na, kas mayan nurot itilinteg, gistay amin abambanag, maugasan da babaen, iti panaka iparukpok ti dara. Ket mapakawan ti basul, babaen, iti panaka iparukpok ti dara. Shedding of blood. Ngem, idi na ilansan, ijay krus kakabsat, nagyamang kami apo. Idi na iparukpok ti daranan, idi nakita dagiti tattao nga naguyuyusen ti darana, sana kinuna, nalpasen. It is finished. Nalpasen. Amen. Kakabsat, idi kinuna na nga nalpasen, ti kayat na asawen ket nalpasen ti dalan nga inaramid nan. The way is finished. Nalpas na nga impakita no kasanuti, kasta launay nga panagayat na kadatayo. Nalpasen. Idi kununana nga nalpasen kakabsat na tungpalen ti pagrepingan iti lenteg. Again, na iparukpok ti daranan. Hallelujah. Kakabsat, nalawan na nga inukrad dagiti ima na idi. Pagilasinan nga ti dalan nga inaramid na ket para kadatayo ang amin. Haan lang nga dagiti Hudyo idi. Para kadatayo pa'y nga hentil. Nalawan na nga inyukrad ti ima na apagilasinan nga itiruangan ti pagarian ti Dios kakabsat ket silulukaten nga agpaay kadagiti siya sino man nga mangawat kadaytoy nga parabor na. Nalawan na nga inyukrad kakabsat. Ket ingana ita kakabsat, nalawa nga si uukrat ti ima ti Apo tayo Hesukristo nga mangawat kadagiti siya sino man nga haanpay anaikan iti baro a biag. Ket si sagana met isuna nga mangted iti biag nga agnanayon. Kadagiti isu amin nga agtulnog kadagiti pagayatan na. Sila lao kakabsat. Kakabsat daytoy ti naimbag adamag. Amen. Ket daytoy met nga naimbag adamag isu ti paggapuan ti mensahe tayo itang arabii. Ket sapay ko makakabsat kalpasan daytoy nga mensahe datayo nga adda itang arabii ket ammo tayon tumet amin no anya daytoy dakkel nga commission. The Great Commission. Kasakbay ko nga ituloy pa'y kakabsat, kahit kuman nga ipakaammo kada kayo amin, dahito yung pudno ita. Idi nag-share ni Pastor Paul idi Biyernes kit, adadagito'y statistics nga nakalilide nga dinggan kakabsat. Yung sabi ko maka-encourage kada tayo men.
Dito yung Amerika kakabsat kit, hindi maudi at awen. Last year, 2017, innem nga pulo kit siyam a porsyento kadagiti am amin anadamag kit bigbigen da nga Kristiyano da. Innem a pulo kit siyam laengen. 69%. It was higher before. This is just last year. Dito'y Amerika kakabsat. 50 kit may 1% nga Kristiyano nga nasuludsod ket haanda nga ammo no anya daytoy nga dakkel nga komisyon. 50 kit may 1% kakabsat. Ket kadagiti nasurok nga 1,000 nga nadamag, 97% laeng iti makaammo iti kayat ng asawen. Only 17% knows what the Great Commission is. Ngem, tinaladladingit pa nga panunutin nga kabsatit kaputa adati sa nga 17% nga makaamon hanamit kahit nga asawen nga dagitoy nga sa nga 17% nga porsyento nga makaammo ket ububraen da. Isang ano da dumakit hante nga mas daaw no aping nga kastoy ti mapaspasamak dituyen. Ket jak amo no adati Ilocano nga nagkulkul up kada kayo ket dinamag da kayo. Tano da dumakit busy tay launay. Kaya sabi ko man nung malpas to dito nga servisyo nyo kapsat kit, amu tayong tumit amin yan. Amen? Hallelujah. Tidakkel nga komisyon. Akas binasa ni Sister Jen Tatay, na masarakan ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 18, aging gana 20, dati ko nana. Imasidig ni Jesus ket kinunana, naited kanyak ti amin apan nakabalin, ijay langit ken ditoy daga. Naited kanyak ti amin apan nakabalin, ijay langit ken ditoy daga. Inkay ngarod kadagiti amin at tao iti amin a lugar, pagbalinin nyo ida nga adalak, bunyagan nyo ida, itinagan iti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu Santo, ken isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga inbilin ko kada kayo. Laglagipin nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga iti panumpalan ti lubong. Kakabsat, upat nga pulo nga aldaw na ngay palpalagip dagitoy. Kadagiti adalin na, dagiti apostoles. So nga no, daduma kakabsat kit no ma-share tayo dito nga naimbang nga damagin iti may sanghan pa nga makaamukit. Sabi ko mata, hanting nga ma-discourage no handang maawatan. Tani Apo Jesus kit, it took him 40 days. Nga kanan nga palpalagip, kit adalan nan. Amen? Patient. Ijay San Marcos,